Tey nag damay bàyyi Sénégal dem ba Gambie. Du cas de, mais cas bi dafa critique. A fo ko ɲiŋ media maŋ ke komi like n ka naa jaŋ n na time waste ɲiŋ diyaamu kenseŋo le de. Yes, this one is for real. Ali be a moyi la Maakambaa niyo jiita, wo Adama niyo jiita, wo moo le. Maa fi TikTok bi yëpp ay seytaane ngeen, man maa ko wax. Te rëccuma si dara de. Yéen xaafi TikTok bi yëpp ay seytaane ngeen. Waaw, man maa ko wax. M baadiŋ, Gambia fondinkewo miŋ ka a kumandi Maakambaa, a ko, niŋ a niŋ Adamo benta, fo a si a faa, walla wo ye a faa. Figomoo ko, Gambian jamaa be TikTok, wolu mu naafikoolu le ti, niŋ a naata Adamo la fannaa to. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le ka naa. M baadiŋ, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ kotenke. M be a fo la moo wo moo, niŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. M baadiŋ, kontondiroo boriŋ koolaa jee, m be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe tu ka pare, ali ye a make sure ka a kata belendiŋo meŋ ka tara jee, m baadiŋ, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, m baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Gambia fondinkewo miŋ ka a kumandi Maakambaa, a ko, niŋ a niŋ Adamo benta, miŋ keta TikToker ti, Senegal la TikToker doo, a ko, fo a si wo faa, walla wo ye a faa, walla niŋ miŋ dunta i teema, fo wo maarii si faa niŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wo la. Ŋa a je Figomoo ka kibaaroo jindi fondinkewolu ye, walla moolu ye minnu be TikTok, ka a tandi i la ko, i jamaa be jee, naafikoolu lem. Figomoo ye a tandi ka a je ko, a maŋ nimisa, meŋ ye a tinna a ye wo kumakaŋ fo. Comme, ŋa a je fondinkewolu ye jaabiroo ke Adamo la, kabiriŋ a ye video dati, ka bula Gambia fondinkewolu doolu la, minnu ye a loŋ ko ŋaayiboo fannaa la, aniŋ fannaa jamaa, miŋ keta musoolu ti. Kuma jamaa fota jee le, minnu ye a loŋ ko ntelu te sayi noo la wolu kaŋ jaŋ, comme bee ŋa kibaari bundaa loŋ ɲaameŋ, tunkuŋ ne be laariŋ jee, wo kamma la, fondinkewolu ye jaabiroo miŋ ke, wo jaabiroo be tandi la ali la, m baadiŋ. Laa dugg Gambie, réseaux sociaux yi ñu ngi toj minuit Europe. Gambian dii wo dii ye a loŋ ka a fo ko ɲiŋ video i ye a kanu le, i ye a like le, i taata jee, i comment jee, i maŋ kuma ɲaa le booriŋ fo jee, i tigi maarii maŋ ke Gambia diŋ kendoo ti, i tigi maarii mu Gambia diŋ kuruŋ ne ti. Hani a tara ko ɲiŋ moo naanoolu, i maŋ i kanu, bari i la bankoo i ɲanta wo kanu la le. Kaatu moo maŋ ɲaŋ na wuliyaa niŋ faniyaa taa la, a ye a laa ali la banku diŋ kaŋ, ite taata wo tigi maarii support wo la. A duŋ a ɲiŋ na ka Senegal le la, a Senegal muta a bee dundi ɲoo to, saayiŋ a ɲaa tiliŋ na bankoo le la. Ali ye a je le a commentoo muŋ bondi, aniŋ like niŋ views, a muŋ bondi a la ɲiŋ video ko la. Saayiŋ a duŋ a be a ɲaa tiliŋ na Gambia le la, niŋ maŋ kunta a ɲaa to, ŋa a kelandi, ŋa a fo a ye ko, n na bankoo la kuwo, i niŋ a bondi kuwo ɲiŋ to. Anfa a doo be ɲiŋ kulubaliyaa muŋ bee la, aniŋ moolu le be dendiŋ na a la, minnu ye a loŋ ka a fo ko i be a support kaŋ na a kaŋ. Kaatu a doo dammaŋ dammaŋ, hani a tara ko ɲiŋ na ɲiŋ kuwo ke le, a doo dammaŋ dammaŋ te ɲiŋ kuwo loŋ noo la. Moo si a doo muta noo ka a fo moo kendoo le mu wo ti. Fo ate le buka hadamadiŋ suutee baŋ? N ko Ala moo doolu faŋ bulandi n kolu le faŋ, wolu faŋ maŋ ke moo ti. Ɲiŋ ɲanta ke la ntelu bulu la saayaa le ti. N na sister niŋ n na brother, ka faniyaa taa ka a laa i la kenebaa kaŋ. Moolu be taa m bee support la. Ali n kana wo ke ɲoo la. M baadiŋ, wo le keta fondinkewo doo ti, n si a fo Gambia fondinkewo doo ti, a miŋ ye kibaaroo jindi Gambia diŋolu ye, niŋ a naata Adamo la kumakaŋ to, a ye miŋ jindi Gambia fondinkewolu doolu ye, ka a tandi ko, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, kuma jamaa be jee n te sayi noo la wolu kaŋ, Adamo ye a tandi ka a je ko, a be Senegal bula la le, a ye duŋ Gambia kono, bayiri kuwolu miŋ be keriŋ jee, a saŋarata baake aniŋ fannaa jamaa, miŋ keta diŋo ka fiyaa, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, n te sayi noo la wolu kaŋ jaŋ, wolu mu kuu saŋariliŋ baa le ti. Wo kamma la, fondinkewolu ye jaabiroo miŋ ke, m bee le ye wo fannaa doo moyi ɲoo la, saayiŋ n te feŋ ke la, m be duŋ na fannaa doo to, ali si a lamoyi niŋ hakkiloo la kayiroo kono. I ye a loŋ ko Ala, a ye moo doolu dadaa le pour jahannama. Yes. Ala ye moolu doolu dadaa le pour jahannama. Jahannama dammaa. Yes. So, moo bee ye a understand le. Moo miŋ loota media to jaŋ, a loota ko duniyaa bee ko fele. Moo wo jiri ne i si a fo dontiŋo. I maŋ a je wo dontiŋo. Moolu ka juuta katoolu ke miŋ na aniŋ fenkoo neemuna katoolu aniŋ siita katoo. I maŋ a je wo dontiŋo ɲiŋ a kuŋ ka ŋooji ɲaameŋ, a kuŋ ka ke teŋ. Adamo ŋoojiriŋ ne ko fenkoo. To ŋoojita, musoolu bee wo je. A Ali bii Gambia bee ɲaa ye wo je de. Saayiŋ, wo ye naa naŋ the same time a ka a fo ko, kaari be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la, kaari niŋ ɲiŋ ka video le, ali maŋ a je, picoo le, ali maŋ a je. Ali maŋ feŋ je, ali maŋ evidence je, ali maŋ feŋ ne faŋ je. Yes. Moo wo moo laata Adamu la doroŋ, ɲiŋ a loŋ ne ko ite, i la brain te jee. Yes, i maŋ ke Gambianoo faŋo ti. N baadiŋolu, wo le keta jaabiroo doo ti, meŋ bota Gambia fondinkewo doo bulu, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, kabiriŋ wo kuwo keta, Gambia fondinkee jamaalu le la niikuyaa niŋ i la balafaa tandi, bari ŋa a tandi ali la ɲaameŋ fanaŋ, doolu fanaŋ ye fondinkewolu faŋ blame le, minnu be i la niikuyaa niŋ i la balafaa tandi kaŋ, bayiri wolu ye a je ko naafikiyaa wo le be kuwo niŋ kooma, bari wo kuwolu doolu be tandi la la jaŋ ne. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, wo le keta maakambaa ti, a ye kumakaŋ miŋ jindi kabiriŋ a ye moyiri ke, walla a ye jeeri ke kuwo la Adamo ye miŋ ke, aniŋ fannaa miŋ be dendiŋ wo la. Wo kamma la m bi naa le saayiŋ ŋa fannaa doo lamoyi, wo koolaa ŋa naa kibaaroo labaŋ dulaa to, n baadiŋolu. Ite naa laa Adamu la. Moo wo moo laata Adamu la. Yes. Because i ko no face, no case. Yes. Adamu, a maŋ nte la brother la picoo fee naŋ, a maŋ a la video fee naŋ, a maŋ a la voice fee naŋ, a maŋ a la feŋ wo feŋ ne fee naŋ. Just a naata naŋ ko, a ko kaari, a niŋ musoolu la ka video ko, wo niŋ teŋ, niŋ teŋ, teŋ, niŋ teŋ. Bari n ye a loŋ ne ko Gambianoolu te wo understand na, because of wula kono sewolu niŋ baadiŋolu niŋ moo jawolu miŋ be n na society kono. I be a kuwo muta la le komi like tooɲaa loŋ, Adama ye miŋ fo tooɲaa loŋ. Moo a la baŋ. My friend, n ye tooɲaa fo ɲoo ye way, wo le ye a tinna ko Gambia wula kono sewolu le be n na society kono. Yes. Because nte labanta media jaŋ hani wo maŋ a loŋ miŋ ka taa media kono. Adamu meeta ɲiŋ jeemoo play kaŋ ne. A ka taa different ko because saayiŋ Senegal wolu ye a daajikoo loŋ. So a lafita ka jompi naŋ Gambia le to. Yes. But this time a maŋ jompi kuu de. Because nte bota jaŋ ɲaamiŋ de, m be n paree la. M bi taa Napoli. Adamu siyo, on siyo. Yes. Moo wo moo niŋ a be seeriŋ ɲoo kaŋ, i ye a sobe, niŋ ka naa naŋ. Moo wo moo loota niŋ Adamu teema, i fanaŋ niyo batu la jee le. Billahi wala tallahi. Hey, nte ye a fo le ko ɲiŋ media maŋ ke komi like n ka naa jaŋ n ye n na time waste ɲiŋ diyaamu kenseŋo le de. Yes, this one is for real. Ali be a moyi la maakambaa niyo jiita, wo Adamu niyo jiita. Wo moo le loota Adamu niŋ maakambaa teema, wo maarii ɲiŋ niyo jiita. Yes, nte la promise wo la. Jandi. N baadiŋolu, m bee le ye wo moyi ɲoo la, wo keta kumakaŋ ne ti, n si a fo wo keta jaabiroo le ti, kabiriŋ Senegal la komediyanoo, n te a fo la fo komediyanoo le mu baŋ, fo TikToker le mu baŋ, kabiriŋ a ye wo kumakaŋ jindi Gambia diŋ doolu ma, miŋ be dendiŋ ŋayiboo keeɲaa, aniŋ fannaa jamaa, n si a fo, ŋayibo kuu kaccaalu teŋ, aniŋ fannaa miŋ be dendiŋ wolu la. Bari, ŋa a je fondinkewolu ye jaabiroo ke, komi ŋa dumandiŋolu mennu tandi ali la wo ɲaama, meŋ keta maakambaa ti, ate ye a tandi ko, moyiroo be ke la, ko a ye Adamoo faa, walla Adamoo ye a faa, walla miŋ dunta i teema, wo faata. M be a fo la maakambaa ye, a si a hakiloo tu wo fannaa siifaalu to. Wo kamma la diyaamoo te siyaa la wo kumoolu to, m be miŋ tandi la wo lem Figo Mok. Gis nga yéen, yéen half mi ne, yéen half-i TikTok bi yëpp ay seytaane ngeen, man maa ko wax. Te rëccuma si dara de. Yéen half-i TikTok bi yëpp ay seytaane ngeen. Waaw, man maa ko wax. Te yéen a ngi wax, Adamo bàyyil Gambien yi. Soo leen paree ngeen dugal Adamo si live yi. Soo leen paree ngeen ne Adamo daf ñu saaga. Yéen daal ku am problème rek, ngeen against. Tey ngeen ñëw ngeen nekk ak moom xarit, ëllëg ngeen dugal ko seen live. Comme dëkk bi daal nii rek la, yéen ñëpp ay seytaane ngeen. Man maa ko wax. Te dawuma si dara nag. Yéen ñëpp ay seytaane ngeen. Man Adamo moom, mbiram suma yoon nekku si. Ndax loo si wax rek tooñ ko. Adamo moom deful dara. Yéen mii yéen ay seytaane yéen. Man mbiri Adamo duma si waxaat de. Man pare naa. Ndax yéen ay seytaane ngeen. N baadiŋolu, wo le keta TikToker doo ti, n si a fo slash comedianoo, miŋ keta Figo Mok News ti, maanaam ate le wo kibaaroo jindi ka a tandi ko Adamo la kuwo saayiŋ teŋ, ate te diyaamu la wo la koteke. Bari n jikita Figo Mok, ate ye Adamo niŋ loŋ ne fo ka pare, aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wo la. Bari Figo Mok maŋ wo fannaa dammaa maa, walla ka diyaamu wo fannaa to. Figo Mok ye tandiroo ke ka a je ko Gambia diŋolu, a ye wolu blame baake le, bayiri bankoo niŋ be tu la teŋ ne doroŋ aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wo la. Niŋ Adamo ye kuu ke, i ye finti ka Adamo blame, i ye kuma jamaa fo Adamo ma. Niŋ a pareeta, wo koolaa itolu le ka Adama dundi i la live, a ye kumoolu fo a lafita miŋ fo la aniŋ fannaa jamaa miŋ be dendiŋ wo la. Diyaamoo te siyaa la, m bee le ŋa a moyi ɲoo la, baraka Ala la moo kuu ɲiimaa la, kayiroo kanoo fo fawu, ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment, ŋa wolu sita le bii.